HS asatlang ke-un atum aphan karcho pon amei conduct pon, Antos Rongpi. Pini laso amei along aluhi man pen nangchetongdun, laso amei ardi nangkepidun, abaha nangchetongdun, ningchuk chinghon nei, ning chethe nei, ning chingsam nei, itum Karbi Anglong Autonomous Council a EM Tokbi sir, pen pini dais along kedo kethe keding atum do-an pen chenglok, media korte atum pen chenglok, pini laso amei along nangchetongdun pei purun po purun pen chenglok, neli ning chethe nei, ning chingsam nei. A students atum aphan neli lamthe pajir me aphrang kachesong kardom pajirlo, kardom. Pini abangke isi Dolamara havar along ning arong kachipi nangji arni lo. Athe pilo pulote pini abangke ilitum eche, ilitum labangke non kethe kimi ove kimi atum kethe kere kacharso along aru aphrang akangtui angdeng kecharlidunji aphan kengkam isi akethe nei kengkam kachijor along ke-un, laso abahasi itum alangtum aphan karcholo, encouragement kepi aphansi itum laso amei pathiklo apotsi pini abangke ilitum ning arong chipivek nangji. Laso adim along pini ilitum anuttin ta ning chipi nangji, jasemet pet non satlang ke-un lapen lo charlibom ariso ejang atum aphan neli than ingtung abangke monit akai ke amethang si atovar chepheleng do. Kerengji aphan, pirthe kerengdunji aphan, pirthe kedodun tik kerengdunji aphan ke emethang si tovar chepheleng do. Apotsi laso tovar kachepheleng un ahut ilitum kebeng aphan dui jasemet pet ilitum tovar kachepheleng mesen pen kerengdunji pulote lo charlibom ahut pensi lo charli pemeni. Jongsi lo charlibom ahut jongsi lo charli pememe, result mesen van thekthe, kaita aphi aphi si dun, mentune ke fail dundet, pass dun chitchidan vet pulote kevangji arni mo arta dolo pulote halaso ke akesung dopa-i. Apotsi jasemet pet bong mumar atum, non lo charlibom atum, nanglitum mena kecharli abangke kaike chiteng ne pin pen kecharli nangji kenangsot do. Pini laso arni keme arni nanglitum damtang apor ahut kechepa-undun abaha neli Karbi Lo Charli Asong Tiripi ahin pen nanglitum aphan congratulation pilo. Neli nanglitum aphan pini jumesen alamthe neli ave sita nanglitum aphan choningridun abangke nanglitum damtang apor ahut an ajak keding class nursery to class 10 an nanglitum kachepaduk. Nanglitum kachelong asonsi kevangji arni sitame non ko-an ma chepaduk, by double chepaduk nangji pusi neli nanglitum aphan choningridun. Pini nanglitum aphan neli pungtung abangke nanglitum jongsi